Tini je chini karjokrom wngkha, je karjokromo chwng je siddhanto lakha ba nukjakmani je khlaikha, samne ADC village wngthok ba 2023 o Bidhan Sabha wngthok, chini Risumuk doro, chini jonojati tribal chwng atta ADC village tongo, atta village chwng kaplai wngnai. Tini Jonojati Morcha bai Risumuk Mondol bai chingjak karjokorini sobha wngkha. O sobha tabukno chwng pairikha. Ei sobhao chwng alochona khailaikha phainai village committee nirbachono. Oro atta village committee tongo. Borokni theke je chwng report mamani atta village committee no chwng painai BJP dolni wngwi painai, onno kuno dol oro manani kwrwi. Ebong phainai Bidhan Sabha bo chwng oro jitinai, kwbang vote bai chwng jiti manai. Je norokni mane tini karjokori boithokni bisingtwi je koklam salaimani yagulo norok phainai bwskango bahai khe nukha mane kwplai khai mano jini amaya. Chini ekbare khubui kaham. Tabuk CPM ebong Tipra Motha ebong IPFT soho bibhinno dolni borokrok chini dolo phai tongo protidin. Tabuk chwng joining nanai tongo. Chini daily no joining program tongo. Tei eibabe jodi chwng aro 4-5 mas jodi cholekha hinkhe prai birodhi sonno wng thanai. Chini kahamno chwng jitinai. Sinimung. Sinimung. Ha? Podobi. Nini sinimung, sinimung podobi. O, ani sinimung kha, ani mung Protiram Tripura. Ang Jonojati Morchani state ni vice president.